Kua hui tahi ngā uri Mangaru me ngā uri Mangukaha ki roto o Tāmaki ki te āta wānanga tahi me aha rātou e patua ai e rātou te pī. Hei tā te pūrongo a Edena Smith i tae atu ētahi o ngā tāngata o te rōpū waiata rongonui arā o ngā Eagles ki tā rātou hui. Ko tētahi he tangata kua roa nei e pakanga ana ki tēnei momo taniwha. He pōhiri i ngā whetū o te ao waiata. Me te kawe mai i ngā wheako me ngā māramatanga mō te kino o te kai i ngā tūmomo tarutaru. Drugs are bad and you don't know what's in store when you start taking them. All you know is it makes you feel good. But what's in store is hell. And we all need, those of us who have been there, need to keep saying that to young people because we know. Ko Hoani Waititi te marae e whakatau nei i te manuhiri, kua roa nei e whakahaere kaupapa whakaora tangata kua taka ki te hē. Kei te tuwhera hoki ngā kēti ki ngā tāngata e hiahia ana te tuku korero āwhina. He whetu tonu te whetu, you know, he whetu taki i te tangata, ka tika, ka tiro i ngā karu ka tō, ko tā mātou kia, kia māra tonu i te, kia, kia ngaki tonu i te māra, ā, kia mahi i ngā mahi o muri, ā, ā, i roto i ngā, i waenga i ngā whānau. Ahakoa kei te tautoko tēnei marae i te kaupapa Patua te Ngāngara, kua whakawehengia ngā pōhiri i te rā nei, kia kotahi mō ngā Eagles, ko tētahi atu a muri mai mō ngā kēnge, kia kaua rā ngā tamariki e kite atu i tērā āhuatanga. Ko tā mātou kaua e rata ki ō tātou nei tamariki. Me tiaki tātou ā tātou tamariki i ēnei āhuatanga o te ao. Ahakoa kei reira, mārama ana tātou, i reira ērā āhuatanga katoa, engari me tiaki ā tātou nei tamariki, kia kore e tiro atu ki tērā ao me te whakaaro, ū, pai ō rātou motopaika me ō rātou kākahu, tēnā pea he huarahi māku. Ehara, ehara. Nā te kaihautū i ngā take kēnge a Dennis O'Reilly i haria mai ngā māngai nō te kēnge Mangaru me ngā Mangu Kaha kia kotahi mai i raro i te whakaaro ki te aukati i ngā mahi kai pī. Been out there in public and and saying, look, this is what we're about, this is what we're trying to do. And, and we may be a minority, you know, and there may be, you know, people who on one day say one thing and on another day do another. That's the reality. But we have a go. Ko te whakaaro anō mā te tauira o tēnei kaiwaiata rongonui me tana whakamutu i te kai taru, ka kitea pea he huarahi hei whai mā ngā kēnge. What we want our people to do is feel confident about talking to somebody about something, understanding that there are other avenues that people can take to help them along the, the journey of recovery. So what we say to them is, we believe in you, reach out to the potential that you have, and we'll be there every step of the way. Heoi, ko te whakahau anō, ehara mā te kōrero noa, engari mā te mahi i ngā mahi tika, ka kitea he hua. Pai tonu te kōrero. Me kōrero i ngā kōrero, ā, whai tonu mai he aha ngā rautaki hei āwhina, hei, hei aukati, hei korowai, hei ahuru, hei tautoko, ā, i ngā whānau. You just call on me brother when you need a hand We all need somebody to lean on. Mā roto pea i ngā waiata e tūhono ai ngā tūmanako a te katoa. We all need somebody to lean on. Hāunga rā ngā take, he tohu tēnei kotahi kē te aronga nui a ēnei kaitautoko, he whakaatu i tō rātou aroha nui ki te tangata, ki ana puoro anō hoki. Irina Smith, Te Karere.